Affermis mes pas dans ta parole et qu'aucune iniquité ne domine en moi. Je me fortifie et je prends courage. Je ne crains point et ne suis pas effrayée devant eux. Car mon Dieu marche lui-même avec moi. Il ne me délaissera pas. Il ne m'abandonnera pas. Je puis tout par celui qui me fortifie. Car l'Éternel, votre Dieu, marche avec vous pour combattre vos ennemis, pour vous sauver. Car ainsi m'a parlé l'Éternel. Comme le lionceau rugit sur sa proie, et malgré tous les bergers rassemblés contre lui, ne se laisse ni effrayer par leur voix, ni intimidé par leur nombre. De même, l'Éternel des armées descendra pour combattre sur la montagne de Sion et sur sa colline. Mon cœur est au chef d'Israël, à ceux du peuple qui se sont montrés prêts à combattre. Bénissez l'Éternel. Puis je vis le ciel ouvert, et voici, parut un cheval blanc. Celui qui le montait s'appelle fidèle et véritable, et il juge et combat avec justice. Tous sont armés de l'épée, sont exercés au combat. Chacun porte l'épée sur sa hanche en vue des alarmes nocturnes. L'Éternel paraîtra, et il combattra ses nations, comme il combat au jour de la bataille. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel, fort et puissant, l'Éternel, puissant dans les combats. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires. La mort a été engloutie dans la victoire. Ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Il exerce mes mains au combat et mes bras tendent l'arc d'airain. Combat le bon combat de la foi. Saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'un grand nombre de témoins. Que mes verrous soient de fer et d'airain et que ma vigueur dure autant que mes jours. Nul n'est semblable au Dieu d'Israël. Il est porté sur les cieux pour venir à mon aide. Il est avec majesté porté sur les nuées. Dieu d'éternité, tu es mon refuge, et sous tes bras éternels, je trouve du repos. Devant moi, tu chasses l'ennemi, et tu dis, extermine. Les armes avec lesquelles je combats sont puissantes, par la vertu de Dieu, pour renverser les forteresses. Je renverse les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et j'amène toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Dieu a le pouvoir de faire beaucoup plus que tout ce que je lui demande ou même imagine par la puissance qui agit en moi. L'Éternel dit à Josué, « Ne crains point et ne t'effraie point.
Prends avec toi tous les gens de guerre. Lève-toi, monte contre Haï. Vois, je livre entre tes mains le roi d'Haï et son peuple, sa ville et son pays. Je ne crains rien. Je reste en place et je regarde la délivrance que l'Éternel va m'accorder en ce jour. Car les ennemis que je vois aujourd'hui, je ne les verrai plus jamais. L'Éternel combattra pour moi et moi, je garde le silence. L'Éternel est pour moi le Dieu des délivrances et l'Éternel, le Seigneur, peut me garantir de la mort. Tu n'auras point à combattre en cette affaire. Présente-toi, tiens-toi là, et tu verras la délivrance que l'Éternel t'accordera. Ne crains point, demain, sors à leur rencontre, et l'Éternel sera avec toi. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé parce qu'il m'aime. Quand l'adversaire viendra comme un fleuve, l'Esprit de l'Éternel le mettra en fuite.